Haus npias tsw ib rau na, los yus tiag tiag na kwv tij neej tsa, phooj ywg txhua leej txhua tus na, los yog haus npias tsw ib rau na los yus tiag tiag na. Mas koj yog so ces koj tsis muaj npaum twg kom so xwb. Ces koj muab xyuas koj tsis tau haus lawm, tsis tau mas kub lawm. Muab no tso YouTube tso. Nyob zoo na cov kwv tij phooj ywg na, tus qub twm no mas haus npias qab tiag tiag na. Nws ntim laib ua ib fwj na, thaum nws ntim laib ib fwj yog rau dab pob ntawd ces ntim tsis tshua tag. Yog tsis tau dab pob ces tab tom ib fwj na, haus qab tiag tiag na. Khob uas npias qub twm no. Cov phooj ywg na, nyob deb nyob ze los xij na, tuaj nrog peb haus npias qub twm ua ke tsis kev lom zem na. Xyoo 2022 no mas tawm cov khob npias txawv tiag tiag li na. Muaj cov khob no los haus mas npias tseem qab tshaj plaws thiab na. Kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus nyob deb nyob ze na, tuaj nrog peb haus npias qub twm koom kev lom zem ua ke rau xyoo 2022 no na. Tsis txaus koj haus los? Ces rov qab haus ib pas ntxiv thiab. Ib pas kom zoo tuaj na. Tsis yooj yim lawm, Hmoob sib rau thiab nej puas ntshai lawm? Tus kub nyuj no, tus no, cov kub twm no mas yog kub twm uas 3 xyoos xwb. Mas tus kub twm no mas nws ntim nyuam qhuav ntim ib nyuag hwj ntau xwb os. Koj sim muab laub kiag seb. Kab hais tias yeej tsis nrog ib ntag. Ob pas los tau tab sis mas txhob muab them ntawm qhov ncauj na. Yuav pib haus kub twm dawb tsis yooj yim lawm Hmoob tsib rau. Ib kub no kuj tsis ntau thiab, tsuas ib nyuag hwj thiab xwb. Thov Yim wb twb hliv tas los. Ua koj ua koj thiab Thov Yim ib pais tsev na. Yog no tseem los ob kub koj ha. Tsoo tsoo tsoo. Tshaj plaws, kaj kiag na. Ua ib tag video tias. Ua tag video. Tshaj plaws. Ib sab kub mas ib pas xwb ne. Kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus na, ob khob no ces yuav laub rau phab ej pov thawv na. Hnub no peb pov thawv kuj tuaj txog kiag rau ntawm tsib rau no thiab na. Los peb saib peb pov thawv haus seb qab npaum li cas na, tau lub ho nrov thiab los luag yeej haus tau npias kawg kiag na. Ob khob no ces yog txais tau ces yog tseem luag ntxhi xwb na. Peb sawv daws saib seb yog yuav haus qab npaum li cas na. Tab tom yees duab rau ob lub khob no tsim nyog dhau lawm. Qab tiag tiag. Ob lub khob no mas haus tau tsa lawm ces tsis pub tshem qhov ncauj li na. Ua kom ib pas tag nrho xwb na ob lub khob no. Tau luag nrov thiab luag yeej haus tau tiag tiag. Twb ib lwm ces yeej tsis tshem ntawm qhov ncauj li na. Tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus na, nej saib na, tsis yooj yim na. Kuv xav tias tej zaum yeej tau ntev niaj ntau xyoo los mus lawm, peb txhua leej txhua tus thiaj li tau los haus tus npias kub twm no ua ke ib zaug na. Tsis yooj yim na, phab ej pov thawm. Tshaj plaws kiag li ntag ne, tshaj plaws kiag. Tseem tham luag ntxhi xwb, ob niag phob xwb mas tsis tau txawv peb pov thawm li na. Yog pom ib no haus nws tseem luag tas siab nrho na. Muab laub seb hauv puas tshuav lawm. Muab lam khob na. Xyov zoo las. Kuv hais tias haus npias tsib rau ces yog leej twg ntshai ces thov tuaj yuav cov ntxhais nyob tsib rau no xwb. Los phoo tuaj mus rau pem ua phuaj liag lawm. Tsis laib. Ob tug ko tuaj peb yeej haus txhua txhua li na, haus txhua leej txhua tus li, npawg ntiag ntawm no los ib leeg yeej laib ib khob kub twm li no. Ho yog tej tug uas tshwj xeeb los yog tias swm yus zog ces yeej cev kiag ib khub ib khub li no rau ntag na. Tab tom noj mov na, tam sim no noj me ntsis mov no tso, ho mam li rov qab haus tauj na, cov kwv tij phooj ywg. Npaj no kuv ho yuav coj peb los noj dab nyuj na, noj xeeb cuj na. Tej zaum tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus yeej kuj kheev noj lawm thiab yom, tiam sis mas ho rov qab los koom kuv dua los nrog peb noj na. Noj li no, noj tau lom zem thiab qab kawg nkaus. Tsis yooj yim na. Tus no tsis kawg kiag, tais npleem tais npleem xwb no na. Tsis kawg kiag na. Ho los noj nqaij nyoos na, tais ua laib hauv no, yog cov do lawm, tais liab liab no tseem tsis tau do na. Tiam sis muab sim noj ua ke kiag lawm, tais uas yus mam coj los ntsw no nws qab zog na. Tej zaum nej sawv daws yeej noj noj lawm tiam sis ho los koom kuv thiab los nrog peb noj ua ke na. Qab tas zaj tas zog cov phooj ywg, tuaj nrog peb noj koom kev lom zem ua ke na. Xyoo no yog xyoo 2022 na, tom vas thij 15 16 lawm na. Lom zem tiag tiag na, tuaj nrog peb noj kwv tij phooj ywg, noj haus tsib rau na, qhov no na. Peb Hmoob nyob tsib rau kuj nyiam noj nyiam haus kuj nyiam haus npias ua si kawg nkaus thiab na. Ntsia na, ntsia noj qab tas zog tas zog, tshaj plaws kiag li na. Tsis yooj yim na. Xaus li no lawm xwb, sawv daws ho pab tiv tam thiab na. Kwv tij phooj ywg thov pab txhawb nqa kom like kom share rau kuv thiab.